Dzina ḽa Yesu ndi tshirarela yamba kutadza Yesu sabelo ilo nkutadza sabelo yamba kutadza yona. Kutadzwa ngani? Vachitambura ndinyanya vakutadza. Ndi chanza chanyu chine chavakavhara charifumura mwanangu. Volira vasadzi vakare. Valira chiriro. Valira vanna vakare. Natsina chechina chiriro chadzimisa litadhuu. Chopfara chiriro chavatukana. Uishimaili vana vavo vakare. Sadzolotovowa ndi khwine afundisa muvoni mwananga. Aya muve hapana hune ari awadzula hone ova chipfa ipfi ḽa mutukana. Zwori ṅwana ngo khou hapana. Aima ima gwatama. Tshililo tsha ṅwana tsha dzimisa mudzimu ṱaḓulu. Mudzimu a gidimisa gidima gidima u tse shangoni. U sedze zwo ri agara na mini murumo ri agara na mini na. Una mini mudzimu a pfa ipfi ḽa mutukana u khou vhaisala mudzimu. Na mini ṋowa ya mudzimu i fana na ṋowa ya mufumakadzi. Amen. Ṋowa ya mudzimu i fana na ṋowa ya mufumakadzi. Mufumakadzi na ṅwana tshi tshikeleme o fhedza vhathu. Mara ra mudobela matombo ṅwana ri tshi khou kada nga matombo musadzi ṋowa ya khauwa. Vha ḓo vhona tshi ruvha ruvha. Ono vhana vha ṅwana vha fara vha vha konḓelele vha ḓo ita hani. Nṋe mutukana a nga si ri khotsi yanga vha ḓo pfa tshiri mawe. Ngori mawe una mutsiko. Ya, una tsiko afha. Rine kha mudzimu una tsiko afha zwanḓani zwa mudzimu. Uri sika rine na mufumakadzi una tsiko afha. Ndi ngazwo tshipfi ṋowa ya mufumakadzi ya lila. Kristo a tshifhambanoni. Josefa ngoho yani. Ho vhonala Maria muṅwe ṅwana. Josefa wa gai? Maria una tsiko. Ine ya muhamba zwori ṅwananga. Ndi yo vhona. A swika a lavhelesa vha tshi ṱavha mikosi vhanna vha tshi khou dia ṅwana wawe vha lavhelesa zwa khauwa mbiluni. A khauwa ṋowa ya lila. Vha khavhariwa ngani? Ndi nnyi ane vha tshi lila a vha thusa? Ndi ṅanga? Kana ndi muṅwe wa havho? Kana ndi makhadzi wavho? Ane a ḓo vha phasela maḓi vha vhona zwi vhukhwine? A huna vhukhwine miyanga. A huna vhukhwine ṅwananga. Uri a huna vhukhwine u ḓo zwi vhona musi u tshi ṱuwa kha shango. Ri khou tou luvhelelana mani, ni a ḓivha ri khou tou luvhelelana mani. Ndi sorry na sorry, ndi uri ngavhe ri tshi tendelana. Vha khou hana vho ri dzula hanefho vha khou ya gai na? Na vhanna vhavhuḓi na vhasadzi vhavhuḓi vho imaho zwavhuḓi. Vhane vha tshi pfa izwi zwi sa vha tendele, a tshi sedza tshiimo tshavho vha sa mutendeli zwori ndi nga tovhela hezwi zwithu. Ndi khwine ndi nga nda ita zwiṅwevho. Mara vha tshewe. Ngori tshi pikisana na mudzimu a nga si tshile. Pikisana riṋe vhathu mara pikisana na mudzimu hai a huna hune wa ḓo ya. Nasi malofha a tshi kha ḓi vha na maanḓa u nga mu pika hoyu mudzimu nga mini u kha ḓi vha fresh u ita zwine wa funa na mbilu yau ya tenda. Tshi tshimbila naye wa zwi pfa zwori no nṋe ndi muṅwe mani wa vhaṅwe vhanna kana ndi muṅwe wa vhaṅwe vhafumakadzi nahone thi nyagi u sokou ḓaelwa nga zwiḓaelani mara u ḓo swika ḓuvha ne vha ḓo u puta vha u vhea sa vhaṅwe. Mara tsedza zwori kha u buti wanga uyu muthu ane a tshila kha nṋe ane ndo lala vhusiku a sa eḓele nda lora ngaye u ḓo vha o ya gai. Ngori hetsho upfi a tshi lali. Hezwi muvhili wo neta nga u shuma wo lala u tshi khou hona. Ṅwana u ya bva ṅwana mwananga. A ṱuwa vhuya na dziripoto dzo no bva kule. Tshifhaṱo wa nṋe nda lora tshithu tshi a itea. Ho kovhela muvhili wa vhuyu. Hey, ṱalifhani mani vhanna, ṱalifhani vhafumakadzi. Ndi nnyi? Vhathu vha ḓo musi vha tshi fa ḓo bva muthu sa ḓo vha tshi kolora. U fa ndi ndoro mani. Vha ḓo pfa vha tshi zwi ḓivha zwori ndo bva ndo fa. Mara ri khou sedza zwori vho fa vha ya gai. U pfa mukusu khou ṱavhiwa tshi fhiri tou kukweledzana. Vho kongoledza vha pfa mini? Vho dzhia mini khou kongoledza vho do? Lu tou luvhelelana. Ndi u tou luvhelelana. A ri ḓo vhala hafha kha Numeri. Kha ri ṱavhanyedze. Numeri 10, ri thome kha 14, ṱavhanyedzani. Numeri 10 from verse 14. Siatari 153, verse 14. Haranga utakuwa vha tshiphuga tsha lushaka lwa Juda. Vha dubekana nga dzigomane dzavho. Vha tshi kwara gai? Kha Kanani. Yes. Shango ḽa tshithembiso. Nṋe ri khou takuwa ri tshi dubekana tshi ya gai? Mudzimuni. Ndi ngazwo a ri tendi u tshisana na muthihi. U nga vha na bad luck ṅwananga. Wa hana tshi tshifhambano zwino kha ḓivha na maḓi. U nga tshi hana wa tshi raela kule. Wa vhona tshi songo fanela wa tshi bvisa milenzheni yau. Wa kaidza na vhana vhau zwo ri ni songo tovhela vhananga. A ri zwi nyagi hafha muṱani nṋe ro hula zwi tshi rali zwa rali. Mara u ḓo zwi humbula mukomana wanga. Ndi khou ḓo ṱavhela nga ḽiṅwe ḓuvha u si tshe kha heḽino shango. Ndo no vha vhukati ha ḽiṅwe shango u sathu ḽi vhona. Tshi vhona na vhahau vhe vha ṱuwa kale. Na vhe vha vha songo luga u tshi vha vhona na vhone vha tshi vho sedza uri anya ḓangelo. A ndi vhone makhala. Vha sokou lavhelesa. A huna maḓi o nwa ndi na nḓala mani. Why? Muṅwe na muṅwe a tshi bva wa mu ita zwivhi. Goloi tshi bewa hafhaḽani vha to vha dzima maḓi na mapholisa avha zwo ri a nwa maḓi u ḓo fa vhanzhi vha zwi ḓo sia. Muṅwe na muṅwe ndo pfa tshi maḓi. Ndi ḓo wana vhasadzi vha tshi khou ṱumbana ḽifhasini na vhanna vha tshi khou ḓi thusa vha tshi khou bvisa maḓi. Why? Ho swika tshikhathi tsho fheleledza kha muthu mara wo vha na mashudu wa dovha wa vhuyelela kha vhutshilo. Zwino nṋe ri tshi zwi amba a ri na ndavha zwo ri vhone vha ḓo zwi dzhia hani. A zwi na ndavha zwo vha ḓo tshimbila vha tshi ngamba vha vha tshi vhona zwo ri yavho i khou thuthea vha ri yo thuthiwa nga vhala vhathu. A zwi na ndavha vha khou ita zwifhio zwo fanela zwo zwi itiwa. Arali vha khou isa vhathu mulindini ri sokou dzima ro lavhelesa. Ya vha khou ṱoḓa vha bva kha vhone. Vha sa tsha mulindini na vhane vha Haranga utakuwa vha tshiphuga tsha lushaka lwa Juda. Vha dubekana nga dzigomane dzavho. Naasoni murwa wa Aminadaba vha ranga phanḓa. Dzigomane dza lushaka lwa Isashari dza rangwa phanḓa nga Nathaniele murwa wa Tsuwani. Dzigomane dza lushaka lwa Vhasebuloni dza rangwa phanḓa nga Eliaba murwa wa Heloni. Ha mbo godiwa zwa nnḓu khethwa, ha takuwa Vhagerisoni na Vhamerari vho hwala nnḓu khethwa. Ha kona u takuwa vha tshiphuga tsha lushaka lwa Rubeni. Vha dubekana nga dzigomane dzavho. Vha rangwa phanḓa nga Elitsuri murwa wa Sediuri. Dzigomane dza lushaka lwa Vhasimioni dza rangiwa phanḓa nga Selumiele murwa wa Tsurisadai. Dzigomane dza lushaka lwa Gada dzo rangiwa phanḓa nga Elisafu murwa wa Deguele. Ha mbo takuwa Vhakehati vho hwala zwikhethwa. Vhone vha tshi swika mishashani vho ḓi wana nnḓu khethwa yo no imiswa. Ha mbo takuwa vha tshiphuga tsha vha mishasha ya Efuraimi. Vha dubekana nga dzigomane dzavho. Vho rangiwa phanḓa nga Elisama murwa wa Amihudi. Dzigomane dza lushaka lwa Manase dzo rangiwa phanḓa nga Gamaliele murwa wa Phadutsuri. Dzigomane dza lushaka lwa Benjamini dzo rangiwa phanḓa nga Abidani murwa wa Gideoni. Ha mbo takuwa vha tshiphuga tsha vha mishasha ya Vhadani vhe vhone vha maphuga vha mishasha yoṱhe. Vha dubekana nga dzigomane dzavho. Vho rangiwa phanḓa nga Aesiere murwa wa Misadai. Dzigomane dza vha lushaka lwa vha Asere dzo rangiwa phanḓa nga Phagiele murwa wa Orani. Dzigomane dza vha lushaka lwa Naftali dzo rangiwa phanḓa nga Ahira murwa wa Enani. Vhaisiraele vha tshi takuwa vha tevhekana nga u ralo vha tshi dubekana nga dzigomane dzavho. Mushe a mbo amba na Hobaba murwa wa Rekuele. No Vhoṱhe vhanna na vhasadzi vhane vha vha afha muṅwe na muṅwe muṅwe na muṅwe a thetshelese henefho muṅwe na muṅwe na zwi si na ndavha zwo ri vhone tshiṅwe tshavho tsho tou itani a thetshelese hetsho tshithu ngori hafha u khou amba nṋe ndi khou amba mudzimu ndi khwine nṋe arali ndi tshi khou ni laṱa ni tende hetsho tshiambo tshi khou ambiwa thetshelese noṱhe henefho zwo ri khou ambiwa luambo ḓe afha ngori a si lwa fhano a si luambo lwe lwa tou ṱungudzeliwa nga ṱhangu zwo ambiwa nga Jehova musiki wa zwithu zwoṱhe a tshi khou amba nga mulomo wa muporofita wa vha u ranga vhathu ngalo tshetsho tshikhathi a tshi khou vhaisa shangoni ḽa vhomakhulukuku wavho shangoni ḽa Kanani he ḽa vhidzelwa Abrahamu zwo ri a ye hone Abrahamu upfi Abrahamu ngo tenda mudzimu a takuwa zwo ralo a takuwa a sa ḓivhi Abrahamu zwo ndi ya gai mara a vha na mashudu a tovhela tshithu tsha vhukuma hai mani mani mwana tou humbela mani na vhasadzi ni songo ita zwivhi humbulani mani nani ni tou fhela no rali ni vha ita zwivhi na ndi a ḓivha zwori vhaṅwe ni ḓo vhudzisa zwori na ene kereke i bva gai yo ḓa hani a si zwa kereke zwine nda khou zwi amba kereke dzi a fela dzi tshi swika kha tshiimo ngori ndi vhutendi ha mbiluni ya muthu ndi u laṱiwa ha mbiluni ya muthu zwino a zwi nga kereke hezwo. Thetshelese vhone Mushe ambo amba naho baba murwa wa Reguele Mumidiani makhulu wa Musha rine ri a takuwa ri ya fhethu fhaḽa he Jehova u amba ndi ni ṋea hone tshimbila na riṋe ri ḓo u tovha ngauri Jehova o amba Israele nga zwivhuya o baba hai nṋe ndi vhuyelela hayani ha vhahashu Mushe a ri Yawe u songo ri laṱela zwiawelo zwashu sogani zwi ḓiwa nga iwe u vho laṱedza vhaṅwe ngeno muporofita ya luvhelela uri nṋe ro tondiwa riṋe Vhaisiraele nga Jehova na iwe na uṅwe Midiani ngori nṋe ndo dzea vhana mamu ndo dzea dzikhaladzi dzau ndi nadzo hafha khaladzi yau tshimbila na riṋe u sedze zwiawelo zwashu o bva afha a ri hai nṋe ndi vhuyelela hayani nga si kone u tshimbila na vhuye na vhone miyanga mukomana wanga murathu wanga vha nga rali vha ri nṋe ndi vhuyelele kha zwa hashu o vhuya zwidzimu zwo farwa nga nṋe tshiṅwe na tshiṅwe tsha fha muṱani vha tshi sedza kha nṋe mara vhaswa vha tshi fa vha nga misi muṋe so vha ri ndi khou ṱuwa zwiḽa zwithu kha zwi sale vha ḓo ṱuwa vha khou amba mazwifhi sa izwi na vhone vho sala nazwo nga fhungo ḽa mazwifhi na vhone vha ḓo sia na ṅwana wavho nga fhungo ḽa mazwifhi mara u ḓo vho tshi vho vha mini vhone a vho ngo tsha tendela u dzula shangoni mara uri vha vhudze ṅwana wavho nitshi vha nga si mu vhudze tshiphuga tsho takuwa thi sa nṋe ndi vhavenḓa zwone ndi khou ni vhudza mudzimu ṱhanzi zwanu vhana vha miyanga a thi dzi hudzi nga zwi tshia murahu thi dzi hudzi na luthihi ndi tou humbela zwori vhokhotsi yanga na vhone vharathu vhanga a ri tshimbile roṱhe ri ḓo zwi si na ndavha zwori ṱhaṅwe ni khou tovhela vhathu vha si na tshavho ṱhaṅwe vhathu vha sa vha songo dzivhulwa muhumbuloni mara si sa mudzimu ne wa vhukati havho tshetsho fhedzi arali u tshi vhona vhukati havho zwi tshina mudzimu u songo tovhela mara arali u tshi khou vhona une mudzimu wa hana wo no gwiliwa arali mudzimu o tenda zwo ri nṋe vhavenḓa vha haṋu lushaka lwa haṋu nṋe ra amba dzingambo dza haṋu nṋe ra phasa roṱhe midzimu ya haṋu ra i sia na vho iwe arali tshi vho amba zwezwo zwo ri dzo itea mini ni ri mini vhoiwe a thi musho ṱuwedza kani ngei ono makhale midiana thi ri mudzimu o mu rumela kha lushaka lwawe zwo ri tshimbila vhudza vhana vha Isiraele vha bve hafha a vhudzwa direction yoṱhe na uri vha ḓo ita mini tshine tsha ḓo vha itisa zwo ri vha a vhudziwa uri ene thonga wa i fara tshanḓani tshawe ndi yone ya ḓo ita zwo ri ite zwimangadzo kha ḽa Egipita uri Farao a bvise vhathu zwino na riṋe ri khou amba nga mudzimu a tshilaho we na riṋe ro no rumiwa vhudza uri vhudze vhathu lutendo lune ra vha nalwo ri na mbadelo mara kha ineyo mbaḓa i ḓo tea u sa vhana na vhasadzi nyana ni ḓo vhona ni tshi vho vhona zwi sa vhoniwi nga vhanzhi vhane vhana vha navho. Mara next na vhupfumi vhani miyanga Khaladzi anga ṅwananga na vhonaka u tshi tshimbila afha vhanna vha fha lidza khombo ri nga iwe mara vha khou lisela khombo uri ifa na u tshi tshimbila wo zwipfa zwo ndo naka mara una muthu a khou vhidzelelaho una tshivhanda tshine tsha vha nga murahu zwo ndo murahu tshino lunako ri tsho fhelela mavuni hu takuwa tshiṅwe tshithu. Vhana wa miyanga muthu tambula na mudzimu vho Lazaro vho tambula vha na mudzimu vha tshi ambara mikumba vha si na dzingubo dzavhuḓi mara upfhi vho luwa mitotoni ya Jerusalema vha tshi sedza vha lula munna wa mutambuli na solo vho ri sia vha tshi lavhelesa vha tshi ḓo mu dzhia muvhili wawe vha tshi ri vha u swiṱa ha vho ri Lazaro no phekekanya ono phekekanya ono lavhelesa na solo vha vha shango zwino ndi tshelo tshitshine ra khou tshi nyaga zwo ri hey u songo pfa u tshi ndongora ifa una mudzimu man. Promisa nga mudzimu kalekale dzimu promisa vhathu na tsuka dzi promisa ene mudzimu a sika eli shango na zwoṱhe. Ora tshi amba tshi vhona zwori majuta a vha tsha pfanana na mulayo wa mudzimu a vha vhudza vho dzula ri ni ḓo mangala hone u ḓo vho dzula Abrahamu na vhatendi na vhaprofita u ḓo vho dzula vhathu vha nga nnḓa vho ini vhana vha nnḓu ya Abrahamu ḓo vha ni nga nnḓa hanzhe na dziṅwe dzitshaka. Zwino ndi phuromiso khulwane heyo arali u tshi khou pfi ralo a u nga si tengalo a u nga si vhe na vhanna vhane vha ḓiimisela uri na vhone vha yo ḽa na Abrahamu fhaḽa ndishini ngori vhana vhane ḽa na Abrahamu fhaḽa ndishini a vha tsha fana vha khou ḽa lwo fheleledza upfhi vha yo vhudza na Kristo na Abrahamu mutendi wa kale. Abrahamu o tenda mudzimu bva Babylon hu sina muthu ano khou tenda mudzimu vhathu vhoṱhe vha vho xela mudzimu a tenda zwo ri vhaṅwe vha ḓo rabela dziṋeledzi vhaṅwe rabela matanda vhaṅwe vha rabela itshi zwithu zwa hone ni a ḓivha zwi na mini na hai mani zwithu zwa hone zwi a ufha mashudu zwithu zwa hone zwi a ufha mashudu na iwe tshi sedza wa ri nṋe ya tshi ya mpfuna i mpha tshiṅwe na tshiṅwe mara i khou isa heleni tshi ḓa kholomo hone tshelede dzi tshi dzhena nga hafha na nga hafha vha dzi kuvhanganya maḓuvha a ḓala mara u ḓo pfa wo i lavhelesa vha sala vha tshi i dzhia mara u ḓo vha khou ṱavha mukosi vhaṅwe. A thi ḓivhi zwi ḓo dovha zwa itea ni a ḓivha no ri fara zwavhuḓi badi afha dzhena dzinḓuni dza vhone dzo nakaho hanina ri tou ita zwine ra funa ri ḽa ri tshi nga mahosi nga ngomu dzinḓuni dza vho iwe ri ni sie no ralo hakhona a ri ṱuweho ba vha mishashani ri ṱuwe ro thembiswa nga mudzimu ane ra mu rabela u thembisa zwihulwane. Ndi lelo vanhu va ri ni layo la muthathindile na vula mukhabazoni nyaka ngutavanya tonga ndi kha Luka kana Mateo tshivhuḓe vha vha bva ḓuvha na vhukovhela na tshipembe na kana ḓuvha tshi mangadza lewo tshi sedza wa lingela nene Jesu a tshi dzikanya dzingubo na ḓuvha tshi khou lalela mufheleledza a dziri a ṱhaṱhuwa ḽa mutokola u swika ri tshi ḓo ḽa mudzimu wa mudzimu a nge ḓuvha ri tshi khou ḽa lufheleledza ri tshi ḓo ḽa ri si tsha tovha zwa fhela nga ḽa mutshelo we wa kunda makhulukuku washu Adamu a bvisiwa mitsheloni a tshi tou funa zwo ri nasi ndi ḽa hetshi nasi ndi ḽa hetshi tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshi mutendela mufumakadzi wawe a sa itiwa tsheni mufumakadzi wawe Efa a sa kuvhi a sa biki vha tshi ḽa zwa mitshelo ya tsimu ya Edeni. Zwino ni afha vhaṅwe u tshila ngone vhuswa fhedzi na vhuthu vhu a konḓela vhaṅwe ni a ḽa vhunzhi vhunzhi nga ḓuvha vhaṅwe vha ḽa luthihi zwi tshi ya nga miṱa uri muṱa wo tshithufhadzwa lungafhani kha mashango vhaṅwe a vho ngo tshithufhadzea vha ḽa hani iwe u songo tshithufhadzea a u humbuli ngomu yanga. Hola muna muthu o laṱiwa na Lazaro o vha o pfuma vha tshila zwine a funa. Lazaro vha tshi khou tambula mara a ḽa na Mudzimu o no fhedza. Na vhone vha tshi tambula fhano a vho ḽa na Mudzimu. Na vhone vho pfumaho Abrahamu ndi vhana vhawe vho pfuma vha vha na tshiṅwe na tshiṅwe na vhathu vho fuwa vhathu vhanzhi mara ho ngo litsha Mudzimu. Dafita khosi ya Isiraele o vha na vhasadzi hu no lingana na riṋe zwo mara vho ngo tenda u litsha Mudzimu nga ndavha ya vhasadzi. Vha tshi gwadama vhaṱonuni vho nakaho wo to khethiwa muṱa wo nakaho zwo ri ṅwana wa mugede Dafita a tshi khou tshimbila dzi kha dzibela sedza ri ṅwana ndi wa mugede a i khoneka musala. O tshimbila huṅwe vhaṅwe vha sokou ri muhali a sedza ri hai hu na ṅwana khoyu ngani kholi anga ḓa ningei musala sada uri lavhelesa vha tovhela. Mahosi a kale vha vha tshi pfa tshilangwa vhabebi vha tshi ṱanganedza vha tshi ḓora vhana vhathu. Hai mani vhana vhashu mara nguralo vha tshila mari a Dafita Dafita o ngo litsha Mudzimu. Ho ngo vhathu vha tshi wela na zwilanga zwanga ndi tshi pfumula maduda vha kumbela vhakegulu vha ri khou ḽa mapfura mara o tenda Mudzimu zwo tou ralo. Vhone vha khou hana u tenda Mudzimu vha tshi bva ndi tsha Saṱhane vha tshi ḽa zwo vhavha vha tshi ḽa tshithu tsho fanelaho vha tshi ḽa vhurotho vhu si na na avocado mara vha hana Mudzimu. Vha khou ita mini? Vha khou ita mini? Vho lavhelesa gai vhone muya wavho ndi mini u tshi eḓela nga tshitshikhathi tshi vha kukumedza nga tshikhathi tshi tsha tenda mapfuvhi a khou tswuka thuselo ndi uri khuilile tshi ṱanganedzane u fhele afha shangoni tshiṅwe tshikhathi tshi no ngalala arali khuilalile khou nyaga zwo ri vhanna vha vuwe vha sedze zwo ri nga ngomu dangani kholomo dzo lala hani. Vha vha tshilela nga tshikhathi songo fanela mulandu ndi mini? U hwala muya muya wa vhudzula vhafu muya wa fhedza lushaka lwavho vhoṱhe vha fhela vha ri fu na vhone vha khou nyaga u ṱuwa ngo tou ralo. Hai tshentsha ime magada tshentsha ime magada ṅwananga. Zwino ndavha zwori vha khou tshila hani tshine tsha khou vha na ndavha ndi zwori ha vha redzhiste mabugu ya Mudzimu arali vha sa redzhiste vha ḓo tambula. U ḓivhelile phalaphala wa sokou pfhi ngo shango ḽi khou takadza ḽi khou tambula khwathe a vhuya ṱavha mukosi mekela lidza khwathe hu a vhona ḽoṱhe ḽi dzula dzibarani na vhana vha vhoiwe u sina tshine tsha ita ro beba vhana ndi dzikhombe na dzimbuya vhuhadzi muṱani a huna tshine tsha bvela phanḓa mara ni khou hanana na Mudzimu vhana u bebela henefho muṱani vha tshi vhidza zwifani zwa hau elana na ṅwana wavho maṱulo ralo ni ḓo a kona ṅwana ngori na mauro ni hili ni hili ni matshelo ma matshelo ndo vhona tshi vho vhuya na swikisa tshiwe a tsha ḓivha ndo lingedza uri ndo ndo kha vha social worker uri vha mutengo uri nga mini ndi zwa lino shango amen ri khou nyaga zwi sa fheli. Amen. Matthew chapter 8 from verse 11. Hone ndi a ni vhudza ndi u bva ḓuvha na vhukovhela hu ḓo bva vhanzhi vha ḽa muthathendilo na Abrahamu na Isaka na Jakobo muvhusoni wa ṱaḓulu. Vhanzhi na vho riṋe ri vhavenḓa kho imba luimbo lwe lwa ṅwaliwa nga Mushe vha ḓo imba uri luimbo ri tsha tou gudisiwa u ḓo ri tshi swika henefhaḽa lu tshi khou imbiwa na vha khou tshi vho humela u tshi vho honedzela nga henefhaḽa tsini vha tshi vho sedza zwo ri imbiwa nga gai nawe u tshi vho sedza zwo ri imbiwa nga gai upfi Mushe hafhaḽa nṱha thavha havha vho Mushe na Elia havho vha vho tou vhudziwa nga ḓeshe zwo ri Mushe ndi Elia u tou vha vhona vha vhaḓivhi. Amen. Na riṋe ri ḓo vhonana ra ḓivhana. Verse 12. Hone vhakololo vha ḓo bviselwa swiswini ḽa nnḓa-nnḓa hune ha ḓo vha na tshililo na u shenganya maṋo. Amen. Vhakololo ndi vhafhio? Vhakololo ndi vhana vha Amen. Ndi vhana vhe vha vho khethiwa nga Jehova. Lushaka lushaka lune lwa ḓo dzula na Mudzimu vha na sapha na Mudzimu. Mara ngo vha na tshipimbi and tshipimbi tshe tsha tsho fara vhana vha nnḓu ya Abrahamu a tshi khou fara vhana vha Abrahamu. Na kha riṋe tshone ra thea. Why people who are na Isaac na Jacob. Amen. Vaprofita vhe vha zwi vhona iyo ḓafula vha ri vha tshi tou humbulela vha ri i tonga i bva i Durban u swika Harare. Harare kha ḓi vha ri i tonga i tou ralo. Vha ri zwiṅwe tshi sumbedzwa na vhona hu na vhasadzi vhanzhi vhe vha vha kule na Kristo a khou ya ho dzula hone. Mara havha na vhaṅwe vhe vha vha vho no vha na hu sa nga ḓivhei dzo tou pfa vho tshipfi vhakololo vha khou fhira na iwe wa imisa vhudzana nga mini ḓo kha kha muvhuso wa NDC. A vha ri ḓivhi musi angei phanḓa mara thi ri na matshidzo ri khawo no mupfa u tshi ambiwa na ni ri mini ku hatsho mara arali vhona zwori vhaṅwe vha ri a si wavho thi mbone vha khou pfiswa vhuṱungu. Zwino arali kha muvhuso wa Mudzimu nṋe ri sa vhe nga ngori hu na ne ra ḓo vha ro ya hone. Amen. Nzumbululo 21 from verse 9. Zwo no fhela nda vhona gogo ḽihulu ḽi sa koni u vhalwa nga muthu, ḽa tshaka na khoro na mbeu na ndimi dzoṱhe, ḽo ima ḽo livhana na khuluṋoni na ngwana. Vho vha vho ambara khanzu tshena, vho fara maṱari a mitshevho zwanḓani zwavho. Ava vha ambara dzikhanzu tshena, vho fara mitshevho zwanḓani zwavho. Vha vhidzelela nga ipfi ḽihulu vha ri, vhutshidzi ndi ya Mudzimu washu o dzulaho kha khuluṋoni na ngwana. Vharuṅwa vhoṱhe vho vha vho ima vho tanga khuluṋoni na ḽa magota na zwiḽa zwitshilo zwiḽa zwiṋa. Vha wa nga zwifhaṱuwo vho livhana na khuluṋoni, vha rabela Mudzimu vha ri, Amen. Zwirendo na lupenyo. Avho vhane vha khou nga zwifhaṱuwoni kha vha khou vhona zwimangadzo zwa tshigwada tshi sa vhalei. Tshi Kristo a tshi fhela afha shangoni. Vho ḓala a si vhaṱuku havho vhathu. Vharuṅwa vha makadzo na vhathu vha kha lushaka ḓihone. Vhathu vhone vho ḓivha. Amen. Amen. Vho fara ndi havhaḽa na vhuvhili ndi vhona zwirunzi zwa vhanzhi vhe vha kha vha ḓiphanga zwi tshi khou claima zwa uri nṋe ro fa shango na tsengo i ḓo vha hone lini uri tou fa kha vha fulo zwiambaro ndi ḓo vha ḓana ra musadzi a sa bvisi maḓi hu si na mikando ya nafu kha ṅwana ṅwana itelwa ḓami zwori arali a tshi nyaga u mama hu si na mafhi o lugiswaho kha vho fhiwa tshikhala ḓami vha fhiwa ḓami na tshiambaro vha tshi vhona vho no naka pfhi kha vha vha wela nyana ngori kha vhona vhathu vhaṅwe vhane vha ḓa vha fa vho sa vhoiwe vha lindeleni ḓo ḓa khathihi vha tshi vho nyaga uri na ḓo senga lini ngori vha pfa vho zwi ḓivha zwa uri u ḓo vhona tsengo na riṋe ri khou vhulawa ngo rali ri ḓo vhonala kha heyo tsengo ri tshi fhiwa vho miṅene ye ra lwa shangoni ra kunda ngayo vha ḓo pfa uri ho Ndimani ndi vhakhosini vha nga ambara vha tshifhinganyana vha vha wela u vhuye u khunyele na vharathu vhavho vho riṋe ndi ambara ri na nṋe ri khou tenda. Ni thetshelese ni songo khakhisea a thi kori ndo rali nda ndo luga ni ndi khou ya Mudzimuni hai ndi nndwa ndi ngazwo tshi nyaga zwo ya tou takuwa mmbi ya vhanna na vhasadzi ri thutsane afho na nṋe ri tatarika ri tshitshayo fanela ndi fare nga dzivha ndo rali komana kana murathu wanga uri a u yei ani Mudzimuni mani ngo a u yei. Nani kore mo musi ba tshamba na mudzimu ri bana naye. Mara na tshikhathi mushono lala fana thatha. Hu pfi o bvelela munna wa kale tshi tshikelele tshi. Ba hono vhona munna wa Justin Tshone mene fana tshi a tshi vho bidzela mutshedzo imela nga ngeno. Na vharuṅwa vhe vha vho ruṅwa zwo ri ya no fhedza muvhili wawe. Vho no ima vho no lavhelesa. Ya vha vho ita zwo kha asi muthu ne uri hu dzifurela wari hey Sathane tshamba na ṅwana wawe. Muthu muthu muhulwane a ri lingani naye u kundwa nga malofha a Kristo fhedzi. Na kha vhuṱali na zwoṱhe. Ndi ene wa ngena kha vhathu vha ita to itiwa vha tshi itela Kristo nembelela vhathu. Vha ṱavhela ṅwana wa Mudzimu mukosi zwo ri khafe khafe na vhasadzi vha gidima gidima vhasadzi vha ri vhana vha ndi magosi. Mara vha si khou lwa Mudzimu. Nene tshilumela tshi vhulaya. Manga ye vhulaya. Khosi yo nembelela. Lechizulu bari. Yeah. Amen. Hallelujah. hani hani ri ḓo tou itisa hani hani ri nga ita tshifhio tshine tsha tshilidzi tshi nga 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 ndavha ya thudzano shango vha mbudzisiyana vhona ndi tshini tshine tsha ḓo ita zwo muya u a huna tsengululo yo rengulula muya wa muthu manyana a huna tshelede na dza ḓala muya u rengulula nga tshelede tshelede ndi ya naa mara muya wavho ndi muthu a tshiṱofa ma u ya ḓura oyo muya vho khou amba zwori mudzimu a tshilete ndi ḓo ambara tshivhili tshine a ḓo pfa vhuṱungu uri a pfe ngatsho zwino mufana Kristo a tshi amba tshiri a ri tshi itea tshi tshingelo kha tshivhili o vha khou vhona vhuṱungu na ḓo vhona ṋama ye ubva kha Maria uri ndi khou pfa vhuṱungu afha fhethu dzi ḓi kati ḓo fika mudzimu na mara muṋe wanga ri swikela mara upfange ni mukhomane tshiri yo vha fela vhathu mara nga ḓa uri vhuleme a wa tshi vhu vhona a zwi vhona uri arikotuwa navone ri tshi khou dzigerekeni dzine dza mangadza dzine vha tshi dzhena nga ngomu dza vulea minango nga dzoṱhe na vhone kha dzithumba dza Abrahamu vha tshi dzula dzithumbani. Vhafunziwa vha wa tshiri ndi a ṱuwa ndi lugisela madzulo ndo vhuya ndi tshi ni dzhia roṱhe kha ri humbule zwo ri tea vha sokou tou vhidziwa i khoroni musanda ho vha hu khou vhudziwa lugwadanyana ndo a ri tshi tenda u thetshelesa na henefha kha vhe na lugwadanyana lune lwa dzhoina heneiḽa mmbi yo ṱuwa u thomani zwori na nṋe ha vha khou lugiselwa ndi yo dzula navho musi tsho lugiselwa vhakhethwa. Khombela na service ya tsho inga roṱhe ri ṱuwe ri rabele ri sala ri vha luimbo luimbo lu tshi fhela na vhone vha kha kha gwame ri rabele kha ri rabele ngari tshumbela zwori na vhone na vha murahurahu ane a ḓivha zwo ndi na mulandu khagala ḓa ngeno ri vhathu roṱhe ri a fana na unga ri shona u tshi fa unga tsha ri shona u ḓo fara u vula marukhu a sala u fhedza tshitumbu tsha vhonala u ṱanunu nga shona u ḓo ḓo rabela mudzimu afane ni nga murahurahu ni ḓangela phanḓa nṋe ri imbe luimbo roṱhe a ri imbe nga milenzhe roṱhe tshikhutshe roṱhe ri imbe luimbo na phanḓa.